Hai, hanya holam sok biro ani ketal video tabung yang reading baikya tanga hingga yang dara sorot hana nai tongo kuai phasing tangai bong yang mela chol tongo hnai nai na phedini saudara angke ba bong yang nai ni bagai thana nai tongo nai tong di nong no phuno gana tai ani channel ni ngai ketal nai tong nai rok hungkai ke please subscribe khai di ani channel no tai ketal video rok da khain ke nong na bagai video khai phunu gana nai jong di sung borok thang mane ang borok thang nai jong di nong no phunu nai omai kurti puni bang suka bagai sumna nai suwa hai pun sum thang sinai nai jong di tabuke ang khore paikya oma helmet kotoma thubi tam jen haising su tai koloma jorawa helmet thuga tam tung phlama haising jago oke sasa school buskango sok paikya thangi tongo nai jong di guys Bormora par gara sok paikya tabung ke hatai kotor par no takai angko angke video rok ti sachi mali ai ta ingke bacha lok jago ti sanani kiriwo ang wasa klaimen bagai bacha ka video khani skiri shu amo ke khwai lamo sok paikya ang khwai lama pher puro a jaga video se khaijaliya ang video khane ni kiriwo honi saka nong no thasing bo bagai video se khaijali ang asa kisi hanyo khaikya jema mani ang baca tonton kiri masa suka bagai video khajaya tabu khai dogan kaisa malai thanda kaisa paitelang laisinai hinai tai satung jora hingke ba tabu khai dara songnok si malai rekha hikko nai tongdi dara songnok sokai ka sung tabu malar ki masakhan laijak amo ke malo busan laijak kharsi thangsibo lengsuka bait kamo boleng gose asugui mang phane ningke chalble khumlong ba yang khuaibo sari gongke mela thangsinai boko mela thangle ya posingke thangsinai tabo melawo sapai lekha tabo khe melawo nai nani borok siko masuk skere ya jaga melawo ta mana sosol ma balo ya kho koidin rong no samiya sungi bonai jaglia waisa une yan tamu no ya borok ya ni basi shong borok ni haya basi shong tara song banya समाप्त हो रहा है दूसरा समय टिकट दिया जा रहा है tabu hingke tiket khai tong khadara duko nakadula kalanya ni hine ang sajung si beri kanai basu songo kiri jagi ke kaya phunga ba ang bo sida basu song kaya ngai dara basi makashu dara bai kene kaza kiri khai kisi kisale asle doyasi agi khumulung rogo melang puro kapurung gitu se doma hengja udang oja hingke asi doje hajing jago haben kisar to kiru nagadula kana bo yang tola hyper bisi kiru borok sikere nai dido kana ini hari kitcha kono kere ang video khaina jaga borok se kana sikere chung aro koijin aro kana si borok kombla melawo asu kono bai kana kere oro hingke basi bai kene kalai khang kiri khamole kisa kita jak suka gagai
Basi kaiman pobo hingke basi bai kini kalai kheta. Oro khe logi mangkha basi no. Gari kima kaya, tang gari kima kali ya sa. Serai rok hai kiri jago ni babu. Engka ma kali ate nang gari. Makaya, serai rok kau. Oh. Engkai, korok kata. Teran kima makaka. Makaka. Gari kamay kaya. Teran si makaka tana. Tabukhe melan sobai pai hanyo tong kha umake ani malo busado buri nai thungma bo sita kahama kok burung mani bo aske kok rungo tangai jeni bo bai kage heke ke ang bono khatang ma haingo video rok nanai ma tongo bono take video khai ke ba blog of diary sinan bono khatang puro nai bo tong mano ske cute